Ayeye Malawi ayeye ndabwera sine kantala kuti basi kantala kandevu za mayi kantala kandevu za silver kantala kandevu za golide kantala kandevu za aluminium mmene mukunenera anthu paja mukuti ndikumachulukitsa zoyankhula apa sindichulukitsa yayi. This is just 18 seconds. Ine kantala kuti basi ndabwera ndi nkhani zingapo usiku uno zosakhala bwino zimene zikuoneka kuti zinthu zizikunkirankirabe koyipirabe nde moti ndipange mwachangu fa zinthu zizipo zingapo update ndiye zinthu zingapo. Tiyambira ku northwest tikapita ku Rustenburg anthu amene muli ku South Africa kuno mathakuza ku northwest ndikuti ku northwest tsanairo kwaphedwa activist amene akuti pachika kuti anthu obwera ndi amene amupha, which is like sizomveka bwino fa munthu yakuti anali ndi activist amene amenyera ufulu anthu akuno komano chimene chimachitika ndichokuti amalimbana ndi anthu amashop ngati masomalia nkhani za mashopu kuti magulitsa zinthu za expire mwakuti bla bla this and that. Ndeso munthu yemweyo amalimbana ndi boma municipality yakumeneko kuti ikuchita corruption ichita za chinyengo. Nde munthu anaomberedwa tsanairo 5 bullets anamuombera pa 5 sazoti amuombera ndi ndani koma anthu awawa adudula awa wite mbeniza nkhani kuti munthu yaphedwa ndi anthu obwera makamaka masomalia. Nde tension ili choncho moto dakayaka choncho lero komweko ku northwest msomalia wombera mwana nyamata wakonkono. Nyamata aya anabwera pa shopo kupake sizo zidambika bwanji Somalia utenga futi ndikuombera mwana ojophedwa ndi kumeneko kuli moto lakakalaka. Ema Somalia ngantoti kuno kwa malimba mtima samaopa yayi ikafika pankhani imene ikafuna oberedwa amaombera nde sizikuti kamufuna oberedwa kana simphana chani koma Somalia wombera munthu umeneko ndi nkhani chakungoilumikiza noti mwaona Somalia apa activist apaso mwana ndi kumeneko kuti chipwirikiti cha poko ndeti chokomene kuti pite ku Ekurhuleni imene ngati part of Gauteng kumeneko kwachita chipwirikiti nechosakhala zikumveka kuti landlord apangisa rent nyumba kwa masomalia ndi iyeyo ndi nkhani yokuti anthu obwera zipita anauza masomalia kuti atuluke kwatulutsa by force azipita ndi anakatenga anthu panga mobilize anthu othamangitsa anthuwa kuti athamangitsa anthu aja ndi atabwera anthu aja anayamba kutenga katundu wa anthu chokunya panja kuti katundu ino anthu wabedwa ndiye mpaka nakunabwera polisi anayambira polisi athamangitsa anthu aja nkupezeka kuti apeza kuti landlord ndi olakwa chifukwa that's illegal eviction sanena kuntulusa munthuyo popanda proper procedures mmene zimayenera kuno kuti ngati munthu wake wa nyumba afuna kutulutse akwena atsatire malamulo kuti utuluka bwanji akupatse miyezi ndipo ukhala kuti malo ukakhala wapeza ngati ulibe malo ukwina umakhalabe malamulo amatero ndi kuti ku munthu wake wa nyumba wamangidwa plus anthu 4 amene amathandizira zothamangitsa anthu amangidwa ifo lili munthu wake uyu wa renti wopanga renti in Somalia mwana wake so wamenyedwa ndi anthu atoitoiwa ndi unapezeka kuti apolisi sanango ilowerera kwamba nokugwiraso masomalia osanali kumeneko anagwira 28 ndi out of 28 apezeka kuti 25 ani mapepala abwinobwino enawa mapepala awo sali bwinobwino ndi amene wawatani awatsekera. Nkhani imeneyo imene yachitika kuti ku Joburg ndi kwinaso kwachitikaso nkhani ngati yomwe Ekurhuleni komweko anthu awawa anabwera kukamuuza munthu obwera kuti iweyo uchoke nyumbamo by force ndi munthu uja anathamanga kuti akanene ku polisi mina obwera ndi apolisi apeza kuti katundu wake nsi anthu asesa apita naye ndi zinthu zizangulwa chipwirikiti tichikomere kuti ntipiteni kuti ku Mandela Bay municipality imene ili mbali ya Eastern Cape. Mandela Bay municipality lero kunali matoitoi lero kunali anthu machiwa apanga kumene kumacho ni machi koma apanga bwinobwino palibe chipwirikiti na chinsimbi chichirika of course kachipwirikiti kana sala pang'ono ukhaukha mkatimo ena amaletsana kuti zinthu zopoira ena hayi munena bwanji zimene zopoira ndi anakangana koma zinatha bwinobwino apanga zionetsero zawo mademo awo ku Mandela Bay zatheka bwinobwino popanda chipwirikiti. Ndi tipite ku Durban konkuja takhala ku Durban kwambiri ku Durban kunja kuone kuti sizikuthabe nkhani zija ku Durban anyinyirika anthu aja anthu obwera anthu akuno wakuti anthu obwera mwathandiza bwanji mapepala in 2 hours ndi anthu aja athandizidwa mapepala aja anabwerera ena m'manyumba mwawo ena anakana ndi abe anabwerera aja sizinakathenso bwino umene kuti abwereraso kuopa kuti atha kuphedwa abweraso kakhala kuti
ku polisi kunkuja. Ndi apolisi no awapangira malo anthu akuti akasiye amati repatriation center. Ndi amamanga kandi chitenti kakasiya pa chalichi kuti azidikira kuti anthu apangidwe repatriate maiko akwawo kapena asankhire dziko loti akasiye. So this incident inapangikapo kuno ku Cape Town. There was a time kudachitika xenophobia ina yake 2021 imeneja anthu ena akanasamuka mu Cape Town pa chalichi ina yake. Ndi anthu ajanapa amauzo achoka makanika. Ndana apangira repatriation center kuchako gudugudu uko anango apangira chitenti sizimakaza bwino chitenti muja ka family hapo ndipo anthu akongo samaimva amakala kena kwanambo mama ngati matenti tawoka kena kukhanga limudzi nokuzura anthu amachoko kumene kujopita kumchito kubwerera ena mpaka na magali moto mapanga pake ndipo manana kuti anthu akupempha kuti tatulutse mdziko lino azipita maiko ena tona limene akukhalira nana kasokolo sasome kuti chibala lino Cape kuno palibe akuokezani yako mwina mungofuna njira opita maiko ena chifukwa pali malamulo United Nations imanena kuti ngati anthu sungafuna dziko mwina mwatenge mwapititse dziko limene anthu angakakhala ndi makongo imene samaimva maikakamira kuti koyambiko Durban imene ayikakamira kuti atumizidwe maiko ena amene kuli chitetezo chokwanira. Khani yomaliza anthu mumandifunsa lenda panga fast irakulako khani yomaliza anthu mumandifunsa kuti kodi ku Cape Town okay ku Cape Town ko akuti mawa zinthu zikuchitika koma si tili sure koma anthu anandi ali chipepala chotatha kupanga chani ma protest koma sizikumveka bwino nde from Belleville to Maitland ananena choncho nde anthu adera limene obwera mungosamala mayendedwe osajomba kama mumapita kuchito bwinake zochitika weekend ngati mumapita kuchito pitani kuchito koma sinthani onani kuti mukupitako kuli chani mukuona kuti kukuoneka ngati kuli utsi bwererani osazivekamiza moyo ndofunika ndi makhandu kunena ndiye akuluakulu tizipempherani chifukwa choti chimene chikuchitika boma sili kuyankhulapo motsindika pa zimene zochitikazi ndi pokuti achina malema akunena kuti boma ndimene upanga sponsor abomawo akunena kuti opposition ndamene apanga sponsor zinthuzi zachisokonezo this is who is telling the truth kuti boma ndimene kunena zoona kapena otsutsa ndamene anena zoona fotsutsa kuti boma ndimene kupanga sponsor kuti zinthu chipwirikitichi to divert attention ya ma corruption amene ali mboma kuti anthu zipanga focus zothamangitsana ena akuti iyayi aboma kuti akupanga zimene zonda opposition cholinga chofuna kugwetsa boma ndi boma sikupanga act fafonso lokuti anthu ajamata kumamenya anthu pamaso pa polisi ngoyang'ana ndakunena amene pamene konkuphwanya lamulo akwena anthu ajamamangidwa kwa polisi sidamangepo wina aliyense amene wamenya munthu obwera pamaso pa polisi ndakuluakulu mapemphero azichitika okhaokha akukangananso ndife anthu obwera nde tiyeni tilimbikire kupemphera tiziyang'ana kumwamba tikadzuka tiyeni tipemphereni tikamagonanso tiyeni tipemphereni kuti zinthu zikukhala bwanji ambuye atifewetsera sizoti boma likupanga mapulani anji kwa mbali yathu awaso pajanani nakali kuti kuyambira pachani pa 30 June tizipita nene bwereso ku Durban nkhani yomaliza kwa Nongoma kumene kuli kwa Phakira Nthakati akuti kuyambira pa 10 anu ake amashop ngati analemba South African shop imene South African akuitenga they must hand over that shop to South African aliyense Somalia ka Pakistan ngati mshop mwake mwagwira ntchito munthu wa ku South Africa shop imene kuyambira pa 10 akuyenera kupanga hand over kwa South Africa ndagwira na ntchito fika pa 30 azitatuluka ansire South African shop zimene zapereka mafunso ambirimbiri imene tifotokoza bwinobwino ndipo bomaso mkulu amene yoti Phakira Nthakati lamba kufukulira milandu tikufotokozerani next update kuti mwina akachita masewera athakuwa ntchito konse pompano wampano ine kandidala kuti basi sakutesa nthawi yanu usiku wabwino ndimakunyadira na malawi zikomo.